Padâ bân kèng padâ, padâ bân ka'iyâ. Ènana. Bâdâ orèng è naraka sanget èna, padâ bân himar sè ajhâlân aghilèng patè. Èpangghi orèng sanèka. Fayaji'u man fin nari yas'aluhu ama qad kunta ta'muruna wa tanha muqbila. Fayaji'u, maka nyabis, man pasèra orèng fin nari lem naraka. Bâdâ orèng entar. Bâdâ orèng entar ka orèng sè sanèka. Yas'al, atanya iyâ orèng, hu dâ' rajul. Èkabisi èntarè. Allah. Ama qad kunta. Ponapa ta' ongghu ampon bâdâ sampèyan? Ta'muruna. Ta'muruna makon sampèyan adâ' kaulâ. Apa? Sampèyan, Kèyaè? Ghu ta' sampèyan lambâ' sè acaramah? Èngghi. Ghu ta' sampèyan lambâ' sè andi' pondhuk? Èngghi. Ghu ta' lambâ' sampèyan sè ngajhi kalantakan? Èngghi. Panjhennengngan makon nèka, makon nèka, makon nèka, makon nèka. Wa nanha bân nyegghâ, wa tanha bân nyegghâ sampèyan. Muqbilan halè ngadhep. Sampèyan sè amar ma'ruf nahi mungkar. Sampèyan lambâ' sè entar acaramah. Sampèyan lambâ' sè entar morok. Sampèyan lambâ' sè ngajhi. Sampèyan lambâ' sè entar istighosahan, pangajiân umum, ollè songkemman, ollè berkat, ollè bungkol, tabung kembung, tabung mèkol. Perlu kadhungan pètto, ateng-kateng sakolana. Mending sakola. Sepedaan. Berkat ateng-kateng, berkat, berkat kènè'. Ollè pètto. Kabhuru. Bâdâ sè ta' ngangkat. Pabâdâ kardus. Berkat ini lagu bi' santrè bâri'. Kardus, sason-soson, ghedhâng 2000, bâdâ mènnya'na, bâdâ ghulâna. Ghu ta' sampèyan lambâ' ghi. Fayaqulu, maka adhâbu, iyâ, man finnar, orèng sè bâdâ è naraka nèka pas adhâbu, "Ya qaumi, ra'yat kaulâ, bala, èngghi, èngghi kaulâ lambâ' sè adu'a molodhân." Kaulâ lambâ' sè mimpin istighosah, kaulâ lambâ' sè entar ka pangajiân, kaulâ sè mat-hormat orèng, sè but-kobut bi' orèng, èntar èberri' pèssè, èntar èberri' roko', èntar èhormat ètonton. Allah, teppa' ka kaulâ nèka. Tapè terserah. Lah, artèna orèng nga' kaulâ bân sampèyan. Sè èkacarèta nèka orèng sè ngajhi, orèng sè rong-morong. Napa salana? Jhâ' la ngajhi, la aktif, la disiplin, taat, niyat lopot. Niyat lopot. Lakinnani, tapè kaulâ, ma kuntu, ta' bâdâ kaulâ, bil ilmil mukarram, kalabân èlmo sè èmoljâ'aghi, amilan, panèka sè alako. Salana kaulâ karo tao ngoca', tao adhâbu, tapè ta' alako kalabân niyat sè bhâghus. Nèka. Dhâddhi mangkrut ko' sè morok, èngghi. Mangkrut ko' sè ngajhi. Bangkrut sè amustami', bangkrut orasina, bangkrut pondhukka, bangkrut madrasana, kalabân niyat ta' saè. Masya Allah, naudzubillah. Bârâ niyat, Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma lillahi ta'ala. Nawaitu ta'alluma lillahi ta'ala. Nawaitu ta'alluma lillahi ta'ala. Niyat kaulâ ngajhi karana Allah. Niyat kaulâ ngajhi karana Allah. Niyat kaulâ ngajhi karana Allah. Sè morok, nawaitu ta'lima lillahi ta'ala. Niyat kaulâ morok karana Allah. Pon nèka. Mèlo napa dârâjhât kanabbhiyân. Karana Nabbhi nèka. Bilâ kalakowan nèka nèro nabbhina, orèng nèka mèlo dârâjhât kanabbhiyân. Bilâ orèng nèka lakowanna nèro ulama salaf, maka orèng panèka mèlo dârâjhâddhâ ulama salaf. Ghâmpang, Ibu. Ghâmpang èkalako, malarat èkadhâbu, malarat èbuktèyaghi. Mon kaulâ bân sampèyan èpakala nafsu, èlmo sè bhâghus sè molja èsalahguna'aghi. Madrasana disalahgunakan, pondhukka disalahgunakan, santrèna èsalahguna'aghi, Kèng èkadhâghâng bi' ma' kaèna. Èngghi. Beberapa tahun yang lalu di Kabupaten Bangkalan nèka ghi' langkong 200 lembaga sè menyalahgunakan. Sampè' berkait kalabân polisi alias kena kasus, ka'dinto lebbi pètto' lembaga. Pas dâremma sè terro andi' èlmo manfaat? Dâremma sopajâ andi' dârâjhât è ajunanna Allah, jhâ' rèng madrasah èkadhâghâng? Allah. Bânnè madrasah nè juwâl, morèdda 10 èkabâlâ 20. Allah. 50 èkabâlâ 150, cair dâna 150. Allah. Parèngaghi ka lembaga 50, maso' kantong 100. Èbângon roma pribadina, bhenteng kayu, mellè mobil dan sebagainya. Allah. Èkanto pas ta' wibawa. Ma' kaè, ma' kaè ta' wibawa, polana ghâl-tongghâl mengecewakan. Allah. Nèka. Mengecewakan. Laèn bân almarhum Kè Besuni. Kè Besuni nèka èdâtengngè dâri pamarènta, èbângona jeddhing, ta' kasokan. Ampon, Nak, jeddhing la bâdâ. Kaulâ bânnè kèyaè, kaulâ ta' andi' santrè. Ya Allah. Samangkèn proposal neng kabupaten nèka ghi' tèngghiyân bân orèng. Ècebbut dibun bâbâ, otabâ ècebbut sè pakè pelicin. Nèka pas teppa' kalakona orèng sè padâ bân kaulâ. Bânnè kaulâ. Orèng sè padâ bân kaulâ. Èngghi. La samangkèn èghâbây angghâ'. Ta' haram, darurat, alasanna. Mon terrèng madrasana, èlang kèyaèna. Kamma santrèna, ta' onèng. Santrè sè bânnya', santrè sè maju, santrè sè nampa' nangkè' bulân Rebbhâ. Terima kasih, wahai guruku. Terima kasih, wahai guru. Wah, nèka baru nè madrasah. Sabhendherrâ bhunten enten. Dârem enten, enten ada. Sampè' terjadi di Kabupaten Bangkalan, laporan santrè morèd, madrasana nèka tadâ' morèd makè èttonga tadâ', mon parlo èkunjungi ngènjhâm ka morèd madrasah sèttong. Masya Allah. Iyâ, panèka hati-hati. Torè pondhuk lantakan kaèmanè. Lakonè kalabân bhâghus, niyatta kalabân bhâghus. Muslimat, fatayat, jamaah istighosah, sampè' orasi. Kaèmanè. Torè panyarè ridhona Allah. Lako pateppa', niyat pateppa', dhâddhi pengurus èngghi, dhâddhi asisten èngghi, dhâddhi ponapa, la saos kodhu karna Allah. Nèka sampèyan ghu-lagghu è ajunanna Allah, molja ongghu, terhormat ongghu, ro'om ongghu, barokah ongghu. Mangkana, aura'a kana ilmuhu anfa'ah. Pasèra orèng lebbi wara', lebbi ngastètè, maka èlmona lebbi manfaat. Ngastètè. Jhâ' pakènè' rèya nèngaghi. Sè nomer 2, penyakit-penyakit amal dihindari. Napa penyakit amal? Ujub, takabbur, riya, sum'ah. Nèka penyakit amal. Makè la abâng lempo mon tapadâ penyakit, karè tolang. Makè la tojjhuwân ngakan mon moros, hah, good morning. Kapan ngonggut, metto sè konèng. Kaulâ bân sampèyan jhâ' andi' atè terro mènta'a nilai ka manossa. Allah. Kodhu pateppa' nilai terro ridhoèpon Allah. Allah. La palèng bhunten terro maso' sowarghâ. La palèng bhunten terro salamet dhâri norakana Allah. Allah. Ampon. Jhâ' terro masyhur, jhâ' terro terkenal. dhunnya, jhâ' terro soghiyâ kalabân nèka. Soghi, terro soghiyâ, kaator kèng jhâ' memperalat ilmu. Jhâ' memperalat perjuangan. La tanangnga bhâi, la dhu' remma la dhu' angolèya mèkol bâto, mèkol kaju, nyomèl, nyellip, bukka' toko, bukka' nèka, bukka' warung nèka, warung bèbèk, warung napa, ayam songkem, bèbèk songkem, pecel lele, ampon nèka bhâi. Sampèyan bukka' toko, èngghi. Adâ' remma sampèyan èngghi terro soghi. Mon soghi dâ' remma, ujungnga. Dâ' remma mon soghi sampèyan, insyaallah 1% untuk kepentingan umat Islam. Oh, ujung-ujungnga mon sè akhèra, zahirra ajhuwâl pecel lele, ajhuwâl pentol, telor gulung, dan sebagainya. Tapè ujung-ujungnga ta' katinggalan partisipasina perjuangan ulama. Èngona abâ' sakeluarga, èngona ana' sè ngajhiyâ sè mondhuk. Allah. Allah. Maka sampèyan sanajjhân bâu dhunnya, aropa dhunnya, ca'èpon kitab Ta'limul Muta'allim, maka nilai akhèrat. Allah. ذكر هذا عقب البيت السابق.